batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mor muhtaram murubbiyól, hozorot ulamaye keramól, mor dustó nojuwan bái ókkol, onárar añáttu hoódde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pakor be-intahá cúkuriya, añí gunágar bondare háyat baki rakí onárar hékmotor mazé házir gorai diyé. Ar onára hozorot ókkol ze zeçé asó, Allah subhanahu wa taala onárar háyator mazé, onárar sehétor mazé, onárar imanor mazé Allah taala borkot douk. Amin ya rabbal alamin. Aijja onárar sámne Allah pakor kalamullah córifor sura ólor bútottu uggwá baiththá muktasor sura, zibáre Suratut Takasur buli hoó, zibáre nam raikké de Suratut Takasur hoó, mochúr maruf. Ze sura uwá hijrotor agottú Mokka Córifor mazé nazil óiye. E sura mazé añctó ayat asé. E ayattún onárar sámne házir óiyi. Tóile kissú onárar sámne e ayattúnor mozamin, tofsir kissú onárar sámne boyan dim buli acá gorír. Mor murubbi hozorot ól, mor dustó ahbab ól, añára ze duniya yiánor faiyóre Allaré bicí búli felaiyí. Allah pakor taarifottú bicí añára dur ói táikki, nomás dua bicí hom forídde dahá zar, Allar zikir askar becá bicí hom gorídde dahá zar. Allah subhanahu wa taala añáráre duniyar moidanor mazé de feçe, e duniyar bazaror mazé de feçe ekkeda muktasor háyat loi. Tóile báiyain, añára duniyar bazaror mazé aiyóre duniyaré fai, Allaré añára becá bicí búli felaiyí, báiyain ókkol. Buzurgane dine ókkole formadde, موت كأس كل نفس شاربون، قبر بيت كل نفس داخلون. Ónora añára ekkánar báfi sai, añárar jomator bútottu, añárar dháiyor bútottu hoto házar manúic ókkol añárattú cúndor cándore sailé beci barik, fucá horí sailé beci uttom, don doulot sailé honó hoiyó fán, beca beci Allah Robbul Izzote taráre diyé, héndilla manúic ókkol duniyar zominor mazé doulot kamaiyé de ínore felaiyóre koboror feçor mazé zagói foijjé, koborostánor mazé zagói foijjé. Honó insán duniyar mazé insán óite zedún añárar rozor mohluk asé, beggúnottú duniya yiánore siriyóre eri di zagói foribó. موت كأس كل نفس شاربون، قبر بيت كل نفس داخلون. Añára ónora beggúnottú moutor fiyala fiya foribó, beggúnottú añárattú koboror miçir mazé zaiyóre házir ówa foribó. إذا السماء انفطرت، إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت. Asmanottú yó mout asé, belottú yó mout asé, tarattú yó mout asé, zominottú yó mout asé, beggúnottú moutor fiyala fiya foribó. Ótolla mor murubbi hozorot ól, mor dustó hábab ól, duniya yiánore cúri zettót mazé añárar koboror miçir mazé zagói foribó. E kobor ibá añárattú asán ói zendilla, ibár mazé cánti fai zendilla, añárattú mehénnot gorá foribó. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame formadde, القبر روضة من رياض الجنة. Kobor hoóde ibá bóle kissú maincólla bóle jonnotor baganor bútottu uggúa bagan bonibó. وحفرة من حفر النار. Ar kissú maincólla bóle kobor hoóde ibá bóle jahannamor gára bútottu uggúa gára bonibó. Bagan mani bagiza, ze bagizar mazé tamam duniyar mozar gulagala ókkol, endilla nemat zedún niki Allar torfóttu nizor bonda ókkololla buli toiyar gorí raikké. Tóile manúic íba duniyattú zodi Allaré razi gorí fañs wokto nomaz fori iman amol banai zadde óile gile, manúic íballa buli kobor íba jonnotor baganor bútottu bagan bonibó. Tóile e bagiza íbar mazé, kobor bagiza íbar mazé ziyán mone hoó yían hái háiyore aramor sáte kiyamot foijjonto tuáñre e koboror mazé rakíbo. Tóile ze Allar bonda ókkole Allaré razi gorí, Kuran, iman amol banaiyóre duniyattú Allah wala boni zadde óile, manúic íballa kobor hoóde íba jonnotor baganor bútottu uggúa bagan bonibó. Zodi manúic íba duniyar maifilor mazé foriyóre, duniyar mal doulotor mazé zodi mocgul óiyóre zodi Allaré forai beradde ói gile, manúic íba duniyattú zadde óile manúic íbar kobor bóle jahannamor garar bútottu uggúa gara bonibó. Ze jahannamor bútore gotgoraiya oinore toiyar gorí raikké, ówa oin di fura diyóre luware foricta ókkole maribálla buliyóre bed raikké. Boro boro háf ókkol hoóde hoóñribo de, iínoré raikké, iínor bútore íba cámil ói zaibogói. Keéngorí Allar dorbaror mazé añára zuab diyum báiyain ókkol? Allaye añáráre ekkán hayat diyé de, muktasar hayat. E hayattánoré añára duniyar fíçor mazé ekká kimoti banaiyé na. Nomás dua añára, ima muazzine azan dile fouran ham horosore bondo goríyore mosjidot zai Allaré razi goríballa, Kuran hádisor elomoré fúniballa, fañs wokto nomásore foriballa añárattú mehénnot kucíc gorá foribó. Duniya hoi hoi zodi tuñí duniya bout adde óile, tuáñr ahératoré tuáñre borbadi gorí félaibo duniyaye. Etolla onorá samne añí uggúa sura zibá niki Suratut Takasur, añí onorár samne boyan goijjí. Ibáye ki hoódde, iín ekká añára kissú amól gorí fúni, báiyain ókkol. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Eçé alhá zibá asé yá, íbar hoó duiyán maána asé. Ekkán maána óilde gafúl gorí zon, honó uggúa manúic, honó uggúa maincóre gafúl banai di felon. Alhár dusára maána óilde fírai felon, eraz gorí felon. Dunúwar maána korib korib. Mesalor torore uggúa manúic duniyar hás kabaror mazé foriyóre Allar bála ham goríbolla buliyóre tuwajju nogoron. Éilla takasuror dui maána asé. Takasuror ek maána óilde zodi gafúl banai zon. Takasuror dusára maána óilde fírai felon, eraz gorí felon. Kosrot hoó hec, ziyadati hoó hec. Mesalor torore honó ekkán jinis baráibolla buliyóre dile sá. Ekkán gór toiyar gorí faijjí, arekkán kene gór toiyar gorí faijjúm. Manúic ókkol mehénnotor mazé táke, manúic íbaye duniyar asbabore joma goríbolla buli tamanna goré. Yiánore hoó de takasur. Takasuror dusára maána óilde kosrotor sáte fohór goron. Allaye mal diyé de, doulot diyé de, iín loiyóre kosrotor sáte fohór goron. Mesalor torore Allah subhanahu wa taala uggúa baf manúicore bicí bicí mal diyé, doulot diyé, fuain suain diyé, iín loiyóre Allar dorbaror mazé Allar manúic ókkolor muúntu zaiyóre fohór goron. Yiánore takasur buli hoó. Ótolla Allah subhanahu wa taala formadde, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Allah subhanahu wa taala nizor bonda ókkolore hétab gorí formadde, tuáñrare takasure gafúl banai di félaiye, tuáñrare takasure firai félaiye, eraz gorí félaiye. Hottú? عن طاعة الله, añáre ebadotottú, añáre dhoronottu, añár bondogittú tuáñrare eraz gorí félaiye takasure. وعن استعداد الخير, ahérator toiyarittú. Ahérator mazé ze ekkán niki zaibar zimma asé duniyar mazé, zimma yiánore fura gorónottú tuáñre takasure, tafahuror mazé foriyóre tuáñre gafel banai félaiye. Insanottú beca beci mal asé, doulot asé, insanottú taawun modotgar asé, insanottú handan ókkol asé, insanottú gobila ókkol asé, insanottú dost ahbab ókkol asé, e kisim aró zedún ciz fosón lage. Héilla cizottú, éilla cizor kucícor mazé táiyore ówa. Kosrotor sáte fohór goríyore, Allaye mal diyé de, doulot diyé de, iínor cúkuriya no goríbo, goríbo tok. Aró iínor mukabalar mazé Allar loi fohór goródde miya musolman. Hóde añáttu hóde emara diyan asé, añáttu biya no óile añáre ki gorí faribó? Ekkán bisiyóre 1 lakkó tiañ fai mil dhoóñr mustacfa mazé tuwaiyóre goríyóre hóde añár biyaramoré aram gorí felaiyum. Allahu Akbar. Honila fohór. Añáre honi kisimma ma hono maincé norom gorí no faribó, biyaramé norom gorí no faribó. Añáttu doulot asé, añáttu mal asé. En hoiyóre fohór gorón, e fohór gorónor mazé. حتى زرتم المقابر. Duniyar mal doulotor hamaiyór mazé mocgul foriyóre Allaré fora fora diyé miya musolman. Acanok Molokul mout aiyóre tuáñre zettót mazé siyom maribó, tuáñre kóborostan foijjonto ziyara gorai félaibo. Allahu Akbar. Duniyar mal doulotor beci hóayecor mazé zettót mazé tuñí mocgul ói fori zaibógoi, tuáñre hoóde wa, molokul mout aiyóre tuáñre kóborostan foijjonto foóñsai félaibo. Giya ki goillám diya? Añí mal hamaiyí, doulot hamaiyí, foicá hori hamaiyí, don sompotti hamaiyí. Ende duniyat táki añí ekela babe añí kene kóborostan mazé foóñsilam. Afsus goríba bái añí. موت كأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل. Beggún to zaga foribo, kusa hasa duniya en eriyóre bái añí. Hoto házar manúic ókkol añárar samne zargói de, ze hoddinor bái añí ókkol, aijja kin duniya hoi hoi boi táikko. Allaye tuáñrare akól diye, demak diye, mal diye, doulot diye. E duniyat táite Allar rastar mazé ziyán tuáñr háte gorí faro, yían tuáñr bóle mal de. Tuáñr háyator mazé Allah mal diye, doulot diye, tuáñr háyate ziyán gorí fare, tuáñr háte háyat táite ziyán gorí faijjó, yían óilde tuáñr mal de. Ar ziyán tuñí hái faijjó, tuñí finí faijjó, mesal tuáñr hoor sor kini, hoor sor finnó. Endilla nizor bibi fuain cóindore hána faní hábaiyó. Endilla miskin ókkolore tuáñr háte tuñí hoóde ki goijjó, sodka hairat goijjó, tuáñr mal de. Baki zitún niki duniyat táki zaibógoi, tuáñr mal no. Háilla bina tuñí zettót mori zaibógoi, beggún maincór mal ói zaibógoi. Ótolla mor murubbi ól, mor dustó ahbab ól, ekka Allare razi goríbolla bóli kucíc goró, ekka mehénnot goró bái añí ókkol. Duniya sibi zuri añára boi no táikkum. حتى زرتم المقابر، حتى جاءكم الموت. Acanok tuáñrar hañsé ki aiyíbogói? Mout aiyíbogói. وصرتم من أهلها. Tuáñrar ahali ayalottú tuáñre alok gorí félaibo, tuáñr mal doulottú tuáñre síra gorí félaibo. E molokul mout íba hon halotor mazé aibo hoi no farim, ya musolman. Ótolla tuáñrare duniyar takasurotte tafahuror mazé foriyóre tuáñrare gafel banai de félaiye. Ótolla mor murubbi ól, mor dustó ahbab ól, hámica niyaci niyaci, hámica niyaci niyaci Allar tuáñra ki goró? Cúkriyare adai goró. Allaye añárare háyat diyé de, yíanore añára ki banai? Kimoti banai. Yar baade Allah subhanahu wa taala 3 nombor ayator mazé formadde, كلا سوف تعلمون. Ere kalla ziba asé yá, iba óilde hórufor hoda. Zibare ze alfaz Allah subhanahu wa taala ze lofz wa yíanottu boyan goijjé, kalla hoiyóre, iba óilde rukon, tombi goron, manúic ókkolore rukíbolla, tombi goríbolla, e hóruf fare Allah subhanahu wa taala estemal goijjé. Ibare ótolla hórufor hoda buli hoó. E kalam kalla ziba asé yá, ibar óilde diyan mana asé, ekkán óilde ma kobolor hotare nufi goron, agor hotare ruki felon, samne hota ziyan muúmikká aibo de hotare yíanore sabit goron. E kalla ibar diyan mana. Ótolla Allah subhanahu wa taala formadde, كلا سوف تعلمون. Hono halotor mazé tuáñralla sóiyi no óibo. Tuáñra zodi mal doulotor beci mazé zodi mal doulot beci goríbolla buliyóre, niyamotore beci goríbolla buli zodi tuñí hóhec tamanna goródde óile, kosorotor sáte zodi tuáñra zodi mal doulot hamaibálla zodi kosorotor sáte zodi tuáñra zodi ahérotor zodi forai felodde óile, yián tuáñralla hono halotor mazé sóiyi no óibo. Yián tuáñralla beci golot. سوف تعلمون. Ankorib tuáñrare Allah subhanahu wa taala tuáñra zani loiba. Yiánor notija ki ziyán tuáñra hámaka tuáñra ki goríba, zani loiba, en hoódde. Ótolla Allah subhanahu wa taala formadde, Allah taalar ebadotottú gaful goron, Allah taalar ebadotottú takasur edde tafahure, tuáñra tafahuror mazé foriyóre, takasuror mazé foriyóre, Allaré tuáñra fora fore, yián tuáñralla hono halotor mazé sóiyi no óibo. Ótolla duniyar muhábbotoré bái kolbottú hom gorí félo, duniyar mal doulotor muhábbotoré kolbottú aste aste hom gorí félo báiyain ókkol. Duniya yiánor mazé e muktasar hayat yiánoré dami banaibálla buliyóre Allar ebadot gora foribó, Allar ebadot gora foribó, tui Allaré sini faribá de. Allaré zettó sini faribá, tóile tuáñr ahérator ham zedún asé beggún asan ói zaibó goi. Yar bade Allah subhanahu wa taala, ثم كلا سوف تعلمون. 4 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, aró matta kalla ibá ainniya. Allaye aró matta kalla hoiyóre hoódde, hono halotor mazé tuáñralla sóiyi no óibo. Tafahur edde takasuror mazé mocgul óiyore, duniyar mal doulotor mocgul óiyore, ahérator toiyari buli felonnan, yián tuáñralla buli ankorib tuáñra yiánor notija dekiba, yián tuáñra notija zaniba. Yar bade Allah subhanahu wa taala 5 nombor ayator mazé formadde, كلا لو تعلمون علم اليقين. Aró matta de kalla hoiyóre Allah subhanahu wa taala boyan gorér. Ki hoór buli hoilé, hono halotor mazé tuáñralla sóiyi no óibo. Allah taalar etaatottú gafel óiyore, ahérator toiyarittú gafel óiyore, duniyar mal doulotor tafahuror mazé, takasuror mazé mocgul óiyore, ziyán táke yián hono halotor mazé tuáñralla sóiyi no óibo. علم اليقين. Ekinan tuáñrattú zani zaiba goi. Tuáñra zodi ekinan tuáñra zodi zainta, koboror mazé ki óibo de, mamala ki óibo de, ahérator fulsarator mazé ki óibo de, kiyamotor moidanor mazé honilla honilla mamala óibo de, zodi elom in tuáñra zainta buliyóre, duniyar tafahur edde takasuror mazé tuáñra mubtala no óita. Takasur tafahuror mazé tuáñra lagi no táita. Tóile koboror azab beci beci sokto óibo. Kiyamotor moidanor mazé hesab kitab beci sokto óibo, miya musolman. E koboror azabottú basaibálla, kiyamotor moidanor hesab kitabottu basibálla buli Allaré hámica tuáñrattú dóra foribó. Allar ebadot ókkol beca beci gora foribó. Nomaz kodiba no cúra foribó, nomaz, fañs wokto nomaz daim kaim zaiyóre imamor fisé adai gora foribó, Allah razi óibo fán. Moutor woktor mazé kolma nosib gorí mout gorí fari fán. Añára beggúnottú Allar ebadotor mazé juri za foribó. Yar bade Allah subhanahu wa taala 6 nombor ayator mazé formadde, لترون الجحيم. Jahim hoó de jahannamor mazé añctúan ki asé? Jahannam añctúan asé, er bútore jahim hoó de uwá jahannamor ekkán dusra nam. Tóile tuáñra hoó de jahannamore dekíba, ere uggwá yían mazé juwabe kosóm ki asé, mahzuf asé. Allaye hoó de zorur tuáñra jahannamore dekíba, jahannamor saza tuáñrattú fai za foribó. Allahu Akbar. Jahannamore ekkán dhorai na miya musolman, jahannamore ekkán dhorai, Allaré ekkán gorí sibi sabi dóri imanore ekkán gorí mozbut gorí na miya musolman. Yar bade 7 nombor ayator mazé formadde, Allah subhanahu wa taala formadde, ثم لترونها عين اليقين. Tuáñra hoó de ekini tor uore, tuáñra cúddo suge nize bade hoó de tuáñra hoó de jahannamor azabore tuáñra dekíba. Foóila لترون الجحيم, uggwá لترون, لترى, foóila uggwá, foóila matta hoiyé. Dusra ayator mazé ثم لترون, aró matta لترون hoiyé ki gorér? Boyan der. Toi agor uottú buzá forer de, hoó de durottú dekíba de, jahannamor uottú tuáñra zettó háñçi zaiba goi, Jahannamor uottú zette tuáñra guzori zaiba goi, tóile jahannamor azab ki ciz de ín duróttu dekíba de. ثم لترونها hoiyóre, ar ummot Allah subhanahu wa taala formadde, ثم لترونها hoiyóre, ére bútore goli jahannamor mazé goli dekíba de nizor cúddo suge. Honilla honilla azab ókkol asé de, honilla honilla azab ókkol goré de, Allah subhanahu wa taala onárar icára goré de. Yar bade 8 lombor ayator mazé formadde, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Kiyamotor moidanor mazé yakinan tuáñra añára beggúnottú sual goríbo Allaye. Allaye añárare hoto kisimma niyamot ókkol diyé de. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah niyamot diyé de, niyamotor cúru nái. Hoto ahéri nái, hodún hodún niyamot diyé, niyamotor céc nái. Allaye hédun hodún niyamot diyé, zodi niyamot ín gonto saile, tuáñra goni furai no fariba, tuáñrar háyat duniyat wofat ói zaibo goi, lekin Allaye niyamot diyé de ínor tuáñra goni furai no fariba. Keén keén niyamot ókkol diyé, Allaye han diyé, dil diyé, demak diyé, amon diyé, sehet diyé, mal diyé, doulot diyé, fuain cón diyé, don sompotti diyé, aró beca beci siz ókkol diyé. Keén keén niyamot? Allaye uggwá bondare ekkán han diyé de, han yíanor kimot zattú han atáire funa no za, zibá niki nafang, íbaye han hoddúr kimoti ciz yían íba buzi faribo. Han nái de non íbare nafainga hoódde, zodi fúinto buli tuáñre dina din mon no zurai. Ó nafainga hoódde yían zodi fúinto, ó nafang laiye, tuáñre 1 gónta bát no hái no zuraito ne, kiyá kiyá lora no loraito ne. Allaye tuáñre eilla kimoti han donor baade kene nacukuri goró miya musolman? Allaye tuáñre dil diyé, demak diyé. Zattú demak nái, ítaré tui mojnun fool hoódde none. Ítar honó ekkán izzot ehteram nái de none, ó fool aiya hó dhak hoódde. Tuáñre Allah taala héndilla uggwá demak diyé de, e demake yíanor kene cukuriya no goró miya musolman? Héndilla amon diyé, cánti, fucá hori don doulot Allaye zaré zeddúr diyé, zeddúr tuáñttú mal asé de, doulot asé de, zetóna mone hoó yían hórca gorí faró de, zattú fucá nái, doulot nái. Itattú dine din bór maincór mehénnot goríyore, fozorottú beínna hái faille, asorottú mogorottú hái no faré de none. Ó bonda ókkol, tuáñrar Allah mal diyé, doulot diyé, ínor cukuriya kene no gorór? Yar bade Allah subhanahu wa taala tuáñrar sehet diyé, zattú biyaram óiye te hoi fare de, aram hoóde ki ciz? Tuáñttú zettó mal doulot asé, tuáñttú sehet diyé de, sehetore tuñí buzi faró de none, zattú fucá hori nái, íte biyaram óile uggwá Panadol hái no fare de none miya musolman, uggwá dawa hái no fare de none. Tuáñrare mal diyé, doulot diyé, fucá hori diyé, inor kiyamotor moidanot fottí zonottú Allaye sual goríbo. Keéngorí juab diyo bái, ene kol. Yar bade e sual yíanor mutallek duwa koul asé. Kiyé hoódde zetará kafer asé, Allah taalaye doulot diyé, tará nacukuri gorér, ítarattú sual goríbo de. Uggwá koul en hoór, mufassirin hozorot ókkole, ar uggwá koul, mufassirin hozorot ókkole hoódde no, musolman óite, mumin óite, zedún kafer asé duniyar mazé, zedún añárar, zedún niki insan zati asé, beggúnottú niyamotor sual goríbo. Lekin yían hotá asé. Agor gúnottú are fisé ziyán koul hoiyé, yían hoóde sahha akwal, beci sahih. Tóile honó insan baki no táibo, zar ziyán diyé yíanor hoóde Allah kiyamotor moidanor mazé sual goríbo. Tóile endilla sualottú basibálla buli miya musolman, Allah zin niyamot diyé, zin niyamotor tuáñra keéngorí ekka cukuriya goró na. Ótolla, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allaye mal diyé, doulot diyé, fucá hori diyé, don sompot diyé, ine zodi cukuriya goró de óile, Allah tuáñrar niyamotoré aró beci barai dibo. Zodi iín nacúkuri goródde óile tuáñrare kiyamotor moidanor mazé sókto azab di zaibo. Ótolla mor murubbi ól, dustó ahbab ól, ek martaba bóle huzur akram sallallahu alaihi wasallam sordir mousum mazé góttu neiliyóre baár kúle, raitir nice góttu neile baáre neille. Neille de okto mazé Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu, tará dunúzonore bóle lof faiyé. Tó huzur sallallahu alaihi wasallam sual gorédde, "Ya Abu Bakar Siddik, hoó tuáñre hone neelaiyé? Eén raitta ahéri oktor mazé manúic ókkol gúm zade oktor mazé tuáñra góttu kiyólla neilló?" Hoóde añáre neelaiyé de Hoóde añáre búkke góttu neelaiyé de, hone hoódde? Hoóde Abu Bakar Siddik hoódde. Añáre góttu neelaiyé de. Kiyé añáttu hoóde beci búk laiggé, hoóde añí kissú rizuk tolob goríbolla baár gorí neillí de. Tó huzur akram sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Abu Bakar, añí yó de tuñí ziyánolla neilló, añí yíanolla neillí de." Allahu Akbar, tor uggwá hasti. Sorkare do alom, Modinaye tajdar, Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ettór uggwá hasti ónor baade yó zibáre no banaito, fura duniyare no banaito, hoóde en uggwá hasti. Allar oli en uggwá Allar dusto zodi hána hái no faredde ói gele, ibátte hottá háibolla zodi hána no tákde ói gele, añára ónora hoddúr mane ekka bábi sóna. Añára hoddúror manúic, Allah añárar ki no de, Allah beggúnore zar zeddúr diya fore eddúr Allah diye, lekin añára cúkuriya adai no gorir. En ottór mazé huzur akram sallallahu alaihi wasallam formadde, "Wallazi nafsi biyadihi", zar hátor mazé añár kuduroti jan asé, ibár hoóde añí, ibár hoóde zar hátor mazé añár kuduroti jan asé, ibár hoóde son gorí, ibár nam loiyóre hoóidde, hono insán duniyar mazé baki tái no faribó, beggúnottú Allaye niyamotor sual goríbo, niyamotor sual goríbo. Ótolla mor bondú, mor murubbi ókkol, mor dustó ahbab ókkol, ónorare buzái faijjí né hoói no fari. Allah taala añárare háyat diyé de, yiánore ekká añára dami banai. Fañs wokto nomazore wokto mutabek adai gorí, éilla beca beci manúic ókkol añárar decór mazé gorib gurba ól, hái no faredde manúic ókkol beci beci asé, fini no faredde, hoósor fini no faredde, éilla beci beci manúic ókkol gorib gurba ókkol boi táikke. Ónora añárar hamaittú ei Allar bondú ókkolore, Allar masum miskin ókkolore bóliyore añára kissú sodka hárat goríyum, tarár nam loiyum, tarálla bóliyore añára yad goríyum. Allah taala añára beggúnore inna sahí imandar banaiyore Allah duniyattú zaibolla añára beggúnore toufik ata gorouk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.